Муниципалитет администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура патшалӑхӑн пӗрлехи автоматика тытӑмне хута ярасси пирки калаҫрӗҫ. Ӑна эрех-сӑра суту-илӗвне шута илме тесшӗн. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин Чӑваш Енри курттӑм эрех-сӑра сутакан предприятисем ҫак тытӑмра кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫиччӗмӗш ҫулхи ялсенчи лавккасене ҫак тытӑмра ӗҫлеме тивет. Вӗсен эрех суту-илӗвӗ пирки информаци хут ҫинче памалла. Ака уйӑхӗн пӗрремӗш кварталшӑн палӑртнӑ вӑхӑтне усламҫӑсем ҫак тытӑма хута яни административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Республика паракан таварсем лавккасенче ытларах пулмалла тата вӗсене курӑнакан ҫӗре вырнаҫтармалла. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, 3500 суту-илӳ объектне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 104-шӗнче республикӑра кӑларакан таварсем лавккасенче ҫук. 107-шӗнче пур, анчах та сахал. Ҫӗршывра кӑларакан эрех-сӑран ҫуррине ултавлӑ майпа сутаҫҫӗ. Бюджета акцизсенчен тупӑш кӗмест. Унсӑр пуҫне шӗвек сывлӑхшӑн сиенлӗ пулма пултарать. Ҫавӑнпа кун пек тӗслӗхсене тупса палӑртмаллине тата явап тыттармаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Кӑҫал ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме республика бюджетӗнчен 491 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 99 ача тӗрлӗ кану лагерӗсенче ҫуллахи вӑхӑтра канма, сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисене, пилӗк тата ытларах ачаллӑ ҫемьесенче ӳсекенсене, сусӑрсене путевкӑсем тӳлевсӗр параҫҫӗ. Ҫавӑнпа заявкӑсене йышӑнакан кампани икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗшӗ муниципалитетсенчи ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫланать, иккӗмӗшӗ ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен Шупашкарти шкулсенче. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Шоклев, Республика.